Ibu berisik. Nanti dulu, lagi seru nih. Fahira, bantu bunda sebentar ya sayang. Deteksi bahaya. Fahira, kata-katamu tadi tajam seperti duri. Lihat, hati bunda jadi terluka. Tapi aku cuman mau main robot. Ayah dan bunda bicara dengan kasih sayang. Balaslah dengan suara yang lembut juga. Gunakan kata, iya bunda, atau tunggu sebentar ya, ndak. Maaf ya, Bunda. Fahira tadi salah bicara. Fahira bantu sekarang ya. Anak hebat adalah anak yang menjaga lisannya di depan orang tua. Yuk, bicara sopan.